Jinoe tapeugah teuk tata cara tamanoe jih. Ya, tata cara manoe jih. Nyoe lôn peugah lé tata cara manoe ureueng agam. Oke, tata cara manoe sidroe ureueng agam neubagikan beuh. Ya, pengajian beuh neubagikan. Neuhôi kawan-kawan lom. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya, kiban jih cara jih? Yang pertama adalah nyoe tapeugah sunat-sunat jih lé. Ya, tapeugah sunat-sunat manoe wajéb sampai tapeugah hal-hal yang wajéb. Ya, kan? Berarti geutanyoe ureueng agam maso syurga ban bandum, ya, sigohlom talakukan manoe wajéb lé geutanyoe. Nyoe sunat nyang harus tapeubuet lé geutanyoe sigohlom talaksanakan manoe wajéb. Ya, peue teuma sunat jih? Yang pertama adalah boh agam boh inong. Nyan sunat lé geutanyoe tatôh ié. Keupeue tatôh ié teungku ilée sigohlom tamanoe wajéb? Supaya manikam yang ada pada saluran kemaluan geutanyoe ini dapat keluar semua, ya, disebabkan itu itulak lé ié. Ya, nyan payah tatôh ié ilée. Lheueh tatôh ié ilée, drab, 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 lheueh tatôh ié. Oh, watée lheueh tatôh ié teungku meutuah, keungkai tulak ié mani-manikam nyang na bak saluran kemaluan geutanyoe. Ya, nyan tarah teuk, tarah ié ilée, lheueh tarah ié, kemudian tameusugoe. Mana meusugoe taseukat igoe ilée. Ya, lheueh taseukat igoe, kan lheueh taseukat igoe bunoe. Watée taseukat igoe, taniet cit. Ya, takheun bismillahirrahmanirrahim. Deungoe nyoe, niet seukat igoe. Ya, nyoe hana meucéh bak manoe junub deh. Ada atas nama taseukat igoe beutapakée niet. Keupeue teungku taseukat igoe tapakée niet? Supaya na hase pahala geutanyoe teungku meutuah. Jadi, lheueh meurumpok nyan, takheun meurumpok dua kelebihan geutanyoe. Yang pertama, gigi kita putih. Yang kedua, yaitu dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala bila geutanyoe lakukan beserta dengan niat. Ya, kiban teuma taniet, yaitu adalah deungoe beugöt nyoe, niet seukat igoe, bék niet seukat igoe hana teuoh nyang teupeu cit niet pajoh bu. Ha? Teupeu cit niet pajoh bu. Dan na tu. Kiban taniet, yaitu adalah nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Ka jeuet? Deungoe sigoe teuk, nyan, pajan taniet nyan, óh watée taneuk seukat igoe. Di óh watée taneuk seukat igoe kan taniet. Kiban taniet, nawaitu. Nyan lafai lé, nyan talafai lé. Nyang dalam taneuk seukat igoe, ta kan, talafai lé. Ya, nanti watée taniet, watée ka tapeuduek seukat igoe bak igoe tu. Ya, kiban talafai, nawaitu. Nyan istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Ka. Deungoe sigoe teuk, nawaitu istiwaka, ya, sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Ya, nyang hana igoe kiban teungku, nyoe kon soal hana igoe ngon na igoe, pokoknya sunat seukat igoe. Meunyoe hana igoe, ka keuh tapleue mantong teungku meutuah untuk gadôh bèe nafah mantong. Ha, bèk neupleue ngon silop ngon seukat igoe. Meunyoe neupleue ngon silop, jangankan nyang hana igoe, nyang ka na igoe gadôh igoe. Ka. Ka? Ya, nyoe sunat-sunat manoe wajéb, oh, neupeugah. Jadi, óh watée ka tapeuduek seukat igoe bak igoe geutanyoe, keunan lé taboh odol, taniet, baru taniet bunoe talafai kan? Berarti meurumpok pahala lafai lom lafai nyan sunat takheun lagée tanyoe. Nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Beutôi Bang Nanda. Ya. Óh watée ka iduek seukat igoe bak igoe geutanyoe, ya, no. Ya, baru takheun lam até tu. Baru takheun lam até, baru takheun lam até, sahaja lôn seukat igoe sunat karena Allahu Ta'ala. Ya, sahaja lôn seukat igoe sunat karena Allahu Ta'ala. Ya, ka na pahala seukat ju lé. Ya, lheueh seukat igoe trap, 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 seukat igoe sap, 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 seukat igoe rap, rap. Dan sunat taseukat lidah-lidah lom, ha. Lidah-lidah, ha, taseukat. Ha, nyan contoh jih meuseu. Ka, ka? Ya, ka lheueh seukat igoe. Ya, kemudian adalah tarah ilée. Peue tarah, yaitu kotoran-kotoran nyang na bak badan tu. Nyang mungkin ka na manikam nyang iteubiet meulipiek bak pha tu kan, meulipiek bak pruet, rah lé nyan. Ya, nyan sunat, tarah lé kotoran-kotoran dan tarah najih-najih nyang na bak badan. Sigohlom geutanyoe talaksanakan manoe junub. Nyan boh ureueng agam, boh ureueng inong, teutap lagée nyan tapeubuet. Ya. Pakaian nyang keunong mani, ék jeuet tapakée seumbahyang, Teungku? Boleh, karena mani itu suci. Nyan sah seumbahyang. Karena Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu nyan neurumpok saboh pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neukalon na manikam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian neukreh lé Sayyidah Aisyah. Berarti hana neurah, hana neurah berarti menunjuki dalil tersebut itu adalah suci manikam. Jadi ini bukanlah kecerobohan Rasulullah. Ini dalil untuk menyatakan, untuk geupeunyata hukum bahwa mani nyoe adalah suci. Ya, kemudian 'oh watèe lheueh neukreh neujok pakaian nyan kepada Rasulullah lé Sayyidah Aisyah, kemudian Rasulullah neuseumbahyang lam pakaian nyan. Itu menunjuki boleh. Ya, sah. Ka. Ya, jadi tarah ju ilèe, tarah puta tarah, unoe sunat tarah najih-najih, kotoran-kotoran nyang na bak badan lheueh taseukat igoe bunoe ka. Ya, ataupun tamanoe ju ilèe meudua boh tima, ataupun lhèe boh tima. Keupeue tamanoe nyan, tamanoe nyan kon untuk taniet wajéb. Kon manoe wajéb nyan, takheun taplè ie dua boh tima ataupun lhèe boh tima nyan untuk nak gleh kotoran-kotoran nyang na bak pakaian, nyang na bak badan geutanyoe. Nyan Teungku, kiban cara tamanoe junub seukalian uduk, kiban cara taniet Teungku, hana payah niet Teungku meutuwah, nyan uduk-uduk ju ka itamong keunan. Ya, kaseb taniet hadah rayeuk, karena hadah rayeuk nyoe mampu mengangkat hadas kecil. Ya, meunan. Ka. Ka lheueh tapeugleh nyan, 'oh watèe ka lheueh tapeugleh nyan, peue tapeugleh suci, takheun kotoran-kotoran nyang na meuleukat bak badan geutanyoe, na meuleukat bak pruet, na meuleukat bak pha mungkin kan, na meuleukat bak bau dedek kadang ka. Ya, ka beureh nyan. Gurèe, kiban huköm ureueng tunda-tunda manoe wajéb. Ya, huköm ureueng tunda-tunda manoe wajéb. Ya, jadi Teungku meunoe, huköm ureueng tunda-tunda manoe wajéb, bila gohlom itamong watèe seumayang, meuseu gobnyan ka lheueh geuseumayang seuböh contoh jih, keu ka. Kemudian 'oh watèe lheueh geuseumayang seuböh geuéh teuk, 'oh watèe geuéh meulumpoe teuk ka meujunub gobnyan, ya, meujaga teuk poh 8. Nyoe Teungku meutuwah na wajéb lé gobnyan geulangsong geumanoe hana. Jadi, hana dosa geuh lé gobnyan. Ya, hana dosa geuh teukeudi hana geumanoe ilèe. Pakon? Karena gohlom itamong watèe seumayang. Berarti nyang na eunteuk meukruh sagai. Berarti kiban cara teuma bèk meukruh lé gobnyan untuk geujieb ie, geupajoh bu, geujak keunoe, geujak keudeh sigohlom itamong watèe seumayang kan? Nyan nyoe cara jih adalah nyang pertama geurah keumaluan, nyang keudua geumeuuduk. Ya, jadi 'oh watèe ka lheueh geurah keumaluan, kemudian ka lheueh geumeuuduk, nyoe walaupun gohlom geumanoe wajéb, nyoe hana meukruh lé. Ka boleh, ka halal, maksud jih hana lé meukruh, ka jeuet. Ya, tapajoh bu hana meukruh lé, taéh hana meukruh lé, taminum hana meukruh lé, tajalan-jalan hana meukruh lé. Ya, keucuali ka itamong watèe seumbahyang. Lé gobnyan mantong hana geumanoe, nyan ka hareuem. Sabab apabila ka itamong watèe seumayang, nyoe ka wajéb langsong manoe lé gobnyan. Pakon wajéb langsong manoe? Karena ka wajéb seumayang. Jadi syarat seumayang beugleh daripada hadas kecil dan hadas besar. Ya, jadi meunyoe gohlom itamong watèe seumayang, nyan geutanyoe catatan jih tameuuduk, tapeugleh keumaluan, nyan jeuet jak barang keuho, jeuet tapeubuet barang kapeue, han hareuem. Ya, muphom kan? Bèk neutanyong atra-atra sot, neusimak watèe geusurah. Teungku, meuseu tamanoe junub harus basah mandum badan nyoe, nyoe. Ya, pertanyaan jih meuseu hana, ya, geutamong ie di seulah-seulah badan. Peue na sah manoe jih Teungku? Hana Teungku. Hana sah. Payah mandum Teungku. Payah tapeurata ban bandum. Ha, maka jih geupeugah teuk adalah, ya, iaitu wajiblah tarah, nyan bèk lé tapeugah seubeutôi jih, ya. Ka tapeugah nyang sunat-sunat laén teuk akan tabahas keunan seubeutôi jih. Teuma hana neusaba lé ureueng droeneuh. Ya, kan? Padahai akan tabahas nyan. Teuma ureueng droeneuh hana neusaba. Jadi peukara tanyoe enta sunat, yaitu ka lheueh taplè ie untuk tapeugleh kotoran-kotoran, ya. Ya, untuk tapeugleh kotoran-kotoran. Jadi, keuseterusnya Teungku meutuwah soe syeuruga ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takheun bismillah. Ya, takheun bismillah. Nyan takheun bismillah ka mulai tacok ie tanyoe. Ya, pat beda mani dan madhi, Teungku. Nyan meunyoe mani jih adalah cairannya kental. Kemudian keluarnya di saat bersyahwat. Kemudian setelah keluarnya itu adalah lemah syahwat. Kemudian keluar mani ini terdafuk-dafuk. Makna terdafuk-dafuk itu adalah meucret-cret, Teungku. Cret, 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 cret. Ha, meunan teubiet jih. Kemudian kalau basah, dia bau tepung adonan. Kalau kering, dia berwarna putih telur. Ya. Ya, meunan, Teungku, ah. Ka, jadi takheun bismillah lé geutanyoe. Gurèe, meunyoe ka dua kali berhubungan lam seumalam, nyan kiban manoe junub jih? Saban cit, tiga mantong tamanoe, tamanoe. Ya, tiga mantong tamanoe, hana payah tamanoe lé-lé goe. Ya, meunyoe geutanyoe Teungku meutuah ka lheueh tabeursetubuh, meuseue tiga, kan? Po samalam ka lheueh taseutèl tiga bunoe, ka tiga ipo reuôh, karena geutanyoe tapoding boh dinosaurus, jadi keukuatan jih mantong na. Nyoe supaya lé geutanyoe bèk meukrôh untuk tabeursetubuh selanjutnya, nyoe ya arah keumaluan lé. Ya arah keumaluan, kemudian meuwudhu, kemudian baru lakukan lam hubungan. Ya, kadang-kadang geutanyoe hana teu'oh. Beuklam tateubiet poh 8, ahli seumayang Isya tateubiet, tapoding boh dinosaurus lalu bak keudè. Bang neuphok boh dinosaurus saboh keuneuk poding. Jadi kan boh dinosaurus nyoe kan rayeuk jih. Jadi overdosis tanyoe, overdosis. Jadi overdosis kali taseutèl tiga di malam. Nyang po samalam hana sép lom, mantong na dosis di dalam. Nyan, taneuk peubuet sigoe teuk. Nyan meunyoe hana tamudhu ilèe, ataupun hana tarah keumaluan ilèe, nyan akan teujadi nyan hubungan nyang dimakruhkan. Ya, dimakruh. Jadi, cara jih, ya, rah keumaluan dan mudhu, baru hana lé makruh. Ya, meunan. Lanjut, gurèe, ka. Ya, muphom kah? Ya. Terima kasih kepada sama-sama. Jadi, ya, kemudian tanyoe ka mulai tatamong kepada perkara-perkara yang wajib. Ya, nyoe deungoe beugöt. Ka mulai tatamong perkara-perkara yang wajib. Dalam perkara-perkara yang wajib, ka mulai tatamong. Berarti yang pertama lé adalah tacok ie. Ya, lheueh tacok ie saboh tima surah jih. Óh watèe lheueh tacok ie saboh tima. Oh, ma, kai musu senso. Apa lo? Aduh, ka meuganggu ah. Na ureueng teumeuplah kan. Kiban mantong deuh teudeungoe, meuganggu. Meuseu hana tamudhu teungku kiban. Meunyoe hana tamudhu, tarah keumaluan mantong ka jeuet, tapi meunyoe hana tarah keumaluan pih, nyan juga akan meukroh. Ya, man jika saat tanyoe taéh dalam meuseujid, tiba-tiba meulumpo ék jalu gurèe, nyan kiban gurèe? Hana peue-peue, tateubiet laju berarti. Ya, tateubiet bèk taéh lé lam meuseujid, tamanoe junub. Ya, terima kasih gurèe sama-sama. Ya, ka geukhém gurèe, ka muphom gurèe, alhamdulillah. Kiban talanjut lom? Oh, ka ipiôh teuntèe, alhamdulillah. Deuh, deuh gurèe, alhamdulillah, deuh, deuh. Teungku tanyoe ka geukhém. Teungku tanyoe ka geukhém. Hai mayang-mayang. Deuh kan? Jadi, neusimak sigoe teuk lom. Ya, nyoe langsung kôb trang mantong deuh gurèe teungku, meutuah droe. Deuh gurèe, deuh, deuh. Ka. Ka beuh, nyoe bèk deh, nyoe tolong neusaba siat untuk tapraktek masalah manoe junub. Meunyoe hana, nyoe han lheueh-lheueh lôn peugah haba enteuk. Ya, jadi óh watèe ka lheueh tapraktek teuk, insya Allah, enteuk óh watèe lheueh praktek nyoe, neuteumanyong, bèk neutreun-treun. Neuteumanyong seupuasnya, neuteumanyong seupuasnya aju. Hana meuganggu gurèe deuh su. Oke, tacok aju lé geutanyoe. Ya, tacok ie, óh watèe lheueh tacok ie keungka, nyan ie suci menyucikan. Ataupun surah geutanyoe, yaitu tapakèk kran. Ya, tapakèk kran. Surah geutanyoe tacrông ie ngon tima. Ka. Ya, nyan watèe saat ka taplè ie teungku meutuah, ya, di watèe taneuk plè ie takheun bismillah lé. Bismillahirrahmanirrahim. Teuma huköm kheun bismillah peue gurèe? Ya, huköm kheun bismillah adalah sunat. Ya, iya ka. Bismillahirrahmanirrahim, tacok ie, wab watèe rhot ie, phab rhot ie tu lé teuh, inan phon taniet. Nyan, inan phon taniet. Berarti taniet beuna rhot ie, sahaja lôn rafa hadah rayeuk, sahaja lôn manoe rafa hadah rayeuk seluruh anggota tuboh lôn peureulèe karena Allahu Taala. Lôn ulang sigoe teuk, watèe saat taplè ie, bismillahirrahmanirrahim, meunan rhot ie ateueh ulèe teuh, meunan rhot ie ateueh ulèe teuh, takheun laju. Sahaja lôn manoe rafa hadah rayeuk, nyan peureulèe karena Allahu Taala. Nyan. Jadi, óh watèe ka rhot ie ateueh ulèe teuh, nyan taniet laju, kemudian ie tapeulé laju. Tapeulé, berarti abéh ie nyang tapeulé nyan beuabéh niet. Nyan. Abéh ie nyang tapeulé nyan beuabéh niet. Contoh lagèe lôn peugah tanyoe, sab, barô ie ateueh ulèe takheun ju, sahaja lôn manoe rafa hadah rayeuk peureulèe karena Allahu Taala, abéh ie. Ya, ka abéh ie. Nyan watèe taplè tanyoe kan, jaroe geutanyoe tapeurat, tapeugah ju lagèe nyoe. Ya, tapeugah ju lagèe nyoe. Ya, nyoe meu'ah cakap lôn peugah. Ya, ka? Nyoe meu'ah cakap lôn peugah kan? Ya, jaroe tapeugah bunoe jaroe tanyoe. Tetapi ie bunoe, sahaja lôn manoe, lôn boh hadah rayeuk seluruh anggota badan lôn peureulèe karena Allahu Taala, ka abéh ie. Nyan jaroe ijak aju jaroe nyan, jaroe tapeurata nyan sunat tapeurata jaroe nyan. Nyan tapeurata kan? Ya. Ka ilèe. Ka ilèe. Ya, keungka. Ya, meubi bacut hana minggu. Trang that mantong suara gurée. Alhamdulillah. Ka. Ya, jadi Teungku meutuwah soe syeuruga, teuma kon bunoe kon ka abéh ié dan ka abéh niet. Ya, nyang jeuet keu peumasalahan jih lom puta. Nyan óh watée tacok ié keudua gurée, sabab bunoe kon gohlom rata badan geutanyoe. Nyoe gohlom rata badan geutanyoe. Kan barô saboh gayông, pane rata. Teuma tacok ié teuk saboh gayông teuk. Ya, tacok ié keudua, tacok ié keulhée, tacok ié keupeuet untuk taplé di ateueh badan geutanyoe. Nyan nyang masalah jih gurée. Puta masalah jih, inan óh watée taplé ié keudua ataupun taplé ié keulhée, na wajéb taniet lom gurée. Ya. Nyan. Nyan. Nyan ka jih bék neutreun-treun, bék neutreun-treun. Enteuk han ilôn jak ulang lé. Ya, oke gurée. Sang nyan kon di Aceh, sang nyan nyoe di Aceh lôn nyoe. Gurée, meuseu hana neumat handset, han deuh cit gurée, haha. Oh, han deuh cit, eh? Oh, han deuh, ka paloe. Ka, lôn ulang sigoe teuk lé. Ya, kan? Jadi, Teungku meutuwah soe syeuruga nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bunoe kon taplé ié. Óh watée taplé ié nyan jaroe geutanyoe tapeurata aju ngon jaroe wie, jaroe uneuen plé ié. Jaroe uneuen plé ié, jaroe uneuen plé ié. Óh watée rhot ié ateueh ulée teuh, nyan taniet. Ya, taniet pati adalah sahaja lôn manoe, lôn boh hadah rayeuk seuluruh anggota badan lôn peureulée kareuna Allahu Taala. Abéh ié bak gayông nyan, abéh niet. Nyan, abéh ié, abéh niet. Ya. Ka, abéh ié, abéh niet. Keumudian Teungku meutuwah óh watée tacok ié nyang keudua dan tacok ié nyang keulhée, nyoe nyang kiban peugah. Na nyang peugah hana su, na nyang peugah trang su. Oke, Teungku, nyan peureulée that lôn deungoe. Ya, beutôi, beutôi. Bagikan terus ya, dibagikan. Ka, teuma óh watée tacok ié bunoe ka lheueh taniet tanyoe. Ka lheueh taniet bunoe meusigoe ngon taplé ié, abéh ié, abéh niet. Keumudian tacok teuk ié nyang keudua. Ya, tacok ié nyang keudua nyoe Teungku meutuwah dan tacok ié nyang keulhée na payah taniet lom, na wajéb niet lom gurée. Nyan masalah jih ka nyoe, nyang hana teupeue lé tanyoe-tanyoe. Sabab beureukan kan na sidroe aneuk muda nyang itanyong bak lôn, hana lôn peugah kareuna dapat, kan ipeugah jih, "Lôn gurée berarti sigoe kuplé ié, sigoe kuniet, sigoe kuplé ié, sigoe kuniet. Berarti na 50 boh tima kumanoe junub, ma 50 goe kuniet iruku." Ya, jadi setelah geutanyong bak lôn, lôn bri penjelasan, alhamdulillah. Alhamdulillah, berarti adalah ié nyang keudua, ié nyang keulhée dan ié keu seterusnya untuk tapeurata nyang hana abéh rata bunoe, nyan hana wajéb taniet lé. Hana wajéb taniet, hana wajéb taniet lé.